Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Upacara peringatan Hari Pahlawan Nasional 10 November 2025 berlangsung hikmat wan penuh makna di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah. Seusai pelaksanaan upacara, rangkaian kegiatan dilanjutkan dengan ziarah wan tabur bunga ke Monumen Tugu 9 November Banua Anyar serta ke Tugu Pahlawan halaman Kantor Pelayanan Perbendaharaan Negara Banjarmasin. Upacara peringatan Hari Pahlawan Nasional 10 November 2025 berlangsung hikmat wan penuh makna di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 10 November 2025. Wakil Wali Kota Banjarmasin Haja Ananda bertindak sebagai inspektur upacara nang diikuti jajaran Forkopimda, TNI Polri, ASN, mahasiswa, pelajar hingga bubuhan pejuang veteran nang dengan penuh hormat memberikan penghormatan kepada para pahlawan bangsa. Seusai pelaksanaan upacara di Balai Kota Banjarmasin, rangkaian kegiatan dilanjutkan dengan ziarah wan tabur bunga ke Monumen Tugu 9 November Benua Anyar nang dipimpin Dandim 1007 Banjarmasin serta ke Tugu Pahlawan halaman Kantor Pelayanan Perbendaharaan Negara Banjarmasin nang dipimpin Kapolresta Banjarmasin. Suasana ziarah berlangsung hikmat, seluruh peserta upacara menundukkan kepala, menaburkan bunga wan mendoakan bubuhan pahlawan nang telah gugur demi kemerdekaan Indonesia. Dalam sambutannya, Hajah Ananda mengajak seluruh peserta apel untuk menjadikan momentum Hari Pahlawan sebagai ajang memperkokoh persatuan wan menyalakan kembali semangat perjuangan dalam membangun daerah. Peringatan tahun ini mengusung tema Pahlawanku Teladanku, Terus Bergerak Melanjutkan Perjuangan, nang mengandung makna perjuangan bubuhan pahlawan kada boleh terhenti di masa lalu, tapi harus terus dilanjutkan dengan karya, dedikasi, wan pengabdian bagi bangsa. Hajah Ananda menyatakan peringatan Hari Pahlawan menjadi momentum untuk meneladani tiga nilai penting nang diwariskan bubuhan pejuang kemerdekaan. Ke depan. Para pahlawan berjuang untuk generasi yang akan datang, untuk kemakmuran bangsa yang mereka cintai, dan menjadikan perjuangan ini sebagai bagian dari ibadah, darah dan air mata adalah doa yang tak pernah padam. Menyerah berarti meninggalkan amanah kemanusiaan. Ini adalah modal besar bagi generasi kita saat ini. Semangat perjuangan yang pantang menyerah adalah kekuatan bagi kita dan generasi mendatang untuk meneruskan cita-cita para pahlawan yang selama ini telah ditunaikan. Saudara-saudara sebangsa dan setanah air, di masa kini, perjuangan tidak lagi dengan bambu runcing, melainkan dengan ilmu, empati, dan pengabdian. Namun, semangatnya tetap sama, membela yang lemah, memperjuangkan keadilan, dan memastikan tidak ada satupun anak bangsa yang tertinggal dari arus kemajuan. Inilah semangat yang terus dihidupkan melalui Asta Cita Presiden Prabowo Subianto, mulai dari memperkuat ketahanan nasional, memajukan pendidikan, menegakkan keadilan sosial, hingga membangun manusia Indonesia yang sehat, cerdas, dan berdaya. Ketua Legiun Veteran Republik Indonesia Banjarmasin, Roni, menyatakan apresiasi wan rasa bangganya terhadap perhatian pemerintah kota nang senantiasa memberi tempat istimewa gasan bubuhan pejuang bangsa, salah satunya memberikan pembebasan biaya PDAM gasan seluruh anggota veteran serta menyalurkan tali asih kepada 21 anggota LPRI sebagai bentuk penghargaan atas pengorbanan mereka di masa perjuangan. Dari tali asih ini kita juga dengan pembebasan ini kita masih ada, ya, seperti kita itu izin membangun rumah, IPM dan PBB, kita masih ada gratisnya, masih ada pengurangan biaya 50% daripada itu. Jadi untuk sampai saat ini, dari tahun-tahun yang lampau, 10 November tahun-tahun yang lampau hingga tahun-tahun ini, kita ini mendapatkan satu kepedulian yang luar biasa dari pemerintah Kota Banjarmasin. Dan harapan kami juga, apa yang sudah diberikan, apa yang sudah dijalankan, apa yang sudah diamanatkan oleh para pahlawan, kiranya anak-anak muda sekarang ini, khususnya Banjarmasin, akan memperhatikan perjuangan pahlawan ini, menuruti kiranya mereka itu bisa memegang teguh agar supaya kita tetap merdeka dan berdaulat, serta menjaga persatuan dan kesatuan bangsa. Rangkaian kegiatan peringatan Hari Pahlawan tahun ini menjadi refleksi atas jasa bubuhan pejuang nang telah menumpahkan darah wan banyu mata demi kemerdekaan Indonesia.